Sí, la verdad muy lamentable. De hecho, hay personas que de dormir incluso se rompen las muelas porque duelen con los dientes El apretados. bruxismo. Eh, el bruxismo, o sea, es complicado. Mira, dentro de todo el análisis que nosotros hicimos en este tema, lo que vemos también de las personas que llegan a RISE, el chileno por cultura es muy emocional, es muy de apego, es muy de piel. Y creo que, no sé si en alguna oportunidad lo conversamos, pero, por ejemplo, si tú comparas con otras culturas como en Estados Unidos, tú no andas saludando de beso a nadie, ni siquiera de la mano. O sea, es un hola y un chao. Y el chileno no. O sea, el chileno, tú con tus amigos te ves, te das la mano, te abrazas. Seguramente si yo a ustedes en alguna oportunidad los conozco, los voy a abrazar, mucho gusto. Es mucho más afectuoso. En cambio, el americano u otras culturas también son más frías.